Wn i ddim ydych chi'n cytuno ddarllen wrthydlon, ond fy marn i, yn Nadolig yw cyfnod gweitha'r flwyddyn. Mi fyddwn ni'n gorfod codi cyn loaders a cherdded y 6 milltir i Eglwys Llanbadarn i ganu carolau plygain am 4 awr. Yna cerdded i ganol y dre lle byddai'r criw tref yn datgan neges y brenin am 2 awr. Yna mwy o ganu carolau yn yr eglwys am 4 awr. Yna cerdded y 6 milltir adref a bwyta cyn y Nadolig. Pudding peas. Yna agor anreg. Sanai eto. Yn waith dy hynny, byddai'n rhaid i mi wneud hynny'n ddyddiol am 12 diwrnod yng nghwmni fy nheulu. Nadolig Llawen.